Hai consagat spéis an siúpa mar breanúir Ainmfhocail Bhaininscneacha agus an deacrachtaí teacht Ainmneach amháin. Beag an físeánse anna siúpa anna ghearr. Chéad ar an céad dul síos scríb me héad seo amach mar ba chóir dóibh bheith. So nuair hagan an talt ribh an Ainmfhocail. Current tú so Sierra Ada Osh 4 agus Gaeilge ban ul Bhaininscneacha Cearcadóir Couple other dúspóir an seo le breanúir ná má tá an talt ribh an Ainmfhocail mar hampla sa chás seo agus sa chás seo na seo sa chás seo chuir tú aithrithe bhaim ar na consin mar sin scríb me nóta síos faoi sin séimhú ar an tús consin na seo nó fiú ar tús consin an Ainmfhocail agus gan ein ahrú mar éigin sibh sin sa dara sampla áis gan ein ahrú ar thuascoilta an Ainmfhocail. Anis cad faoi na deacrachtaí féachann sin go mbíonn séimhú ar thuasconsin na deacrachta agus gan ein ahrú ar thuascoilta na deacrachta. So seo sampla agus féach nach bhfuil H ribh nach bhfuil ein ahrú eile curtha ar an mé cram lábh hart seo I gur burnar de ar the authorities scoile ní bheith lib má lábh sin turna. Peisceile se ní le ein ahrú ar se agus tá buinte agus ceangail ag lá chuil se le chéile peisceile. Agus leis an nasc a léirú idir na focail seo chuirmuid séimhú ar na consin sin na consin. Cearcadóir mar sin ar thuasconsin so sin nuair atá an talt an úsáid agat agus T ribh S ag tús an Ainmfhocail nuair atá an talt an úsáid Cearcadóir fága me mar sin má tá ceist féin an sin fág ceist nó fág teachtaireacht faoin bhí sean mar mágad slán tamil